Tatou Tapua'i le Atua. Au whaalongolongo. Una palangia ine o Ivi I Lotu Faitau. I le aso Atua. Tatou Talo. E Paia lava oelo mātou atua e whāwawa lava. O le atua oe o na nafi o le aso mātai au. Mātou te wala au le Paia o lau o fio I le nganga Paia. Le lingi mai I le mātou nei Tapua'i. Na ia mātou o na vivi atu lau o fio ma le Lotu Atua. Le tua alo mātou te mā. Le na o le nei Sauniga. Amo le lalo rangi Atua I lo walofa manuanga le lei. Mātou te ole mawala au tuai I la o fio Yesu ke bisoi. Amene. Tatou vivi atu I le atua I le pese o Sauniga.
Atua tuanga fa apostolo, ngangana fa Samoa, malingangana fa Peritania. Ua o fa atua I le tua le tama, o le ona le malosi umalava, o le na faia le langi ma le lalo langi. Ua o fa tua fo ia Yesu Keriso lo na alo e tō tasi o lo Tatou wali'i. O le na whanau e le anganga Paia, na whanau Maia Maria le Tapua'i. O le na puapua ngā tia I le pule a Pontio Pilato. Sa tauroina, sa maliu, sa tanumia. No o ifo I se oli, o le asatolu na toe tū mai ai na Ie uoti. Na awhioa I le rangi, o lo wanofo o ia I le tū tāmatau o le atua le tamā. O le eona le malosi umalava. O le atoia fio mai o ia e whamasino I e ola atoa mai uoti. Ua o whatuatua I le nganga Paia. Ua o whatuatua I le ekalesia Paia e au fiainu uma. I le mare mafutanga o le au Paia. Mare wha mangaloina o angsala. Mare toi o la mai o le tino o le tangata. I le maleola e whavavau. Amene. United Church of Christ, statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God, and to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous, will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm, which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. O Tatou talo sanga, Tatou talo. Ua malei fua mai o tangata I le Manuia. Ua lātou ai aina o le Manuia le lingi mai I la wafio. A o whaanga solo pēr le sāwali ngā lau whanau. Alofa la wafio. Whapaleina I le Manuia. Le atua mamanae. E paia lava o la wafio. E mamana upu whetalai. O oe o le atua fuafua. Whawhitai mo au ngā nuenga. Mo le tangata ua e alofaina. Ua vaaia le lau o laulaulo finangalo. Sa e whaia le tangata e whātusa I ati oe. Ina ia whaawawina ngā nuenga lo wanganga. O le ola whanau. Whawhitai ua whaia lo finangalo. Ua awina mailo alopele to tasi. Ina ia o lai o tangata umalava o le lalo langi nei.
mauai o le ola e whaapapau lava. Le atua le tamalo whai. Wina I mātou I lau nganga Paia. Ina ia mātou ngana ai I le lotu salamo. Ma le wha maoni. Whawhitai fua o whātoanga ua mātou a ai ai. O whangota le sami. O mea ai ua e fua I mai. O ai mai fo'i le palapala. Ua vea lea matausinga. Ma losi o mātou nei tino. Ai o le whawhitai sili I la ua fio. I loa lofa e tele. I le aso ma le aso. Tele vavave o lo wanga lofa. Ai tele ngese o lo to sa ya te I matou. Whawhitai au wa fionga Paia. O le ao matou o na Faitau wina. A vea le matai Alopopo le matou nei savalinga. A o matou whitai iai ma whainga tā o le olanga. O le silafia mai I matou. Nei lava o lo mātou savavali puno wai. Ma le wha moe ma le wha tua I la fio. O le nei lo mātou tamā Paia. Whawhitai lo walofa ma lo wanga le lei. Wawa e whai o mea silisili. Ina ia le lei ai o le nofo wā whealo ai o le tangata. O le tau le lea ma le tamaitai. Whawhitai le whae poiponga o e whaia. Ua fusia whatasi ai le lofa ma le anga le lei. Ia vi ia o la ua fio e whaapapau lava. Whawhitai I lo mananga lue. I le ao atoa ma le pō. Whawhitai ua e te tala mai o pui pui o lo maru maru. Whauru whale atuai o le Tapua'i. Le au nangi o lo nuu lo mātou tamā. Le atua whawhitai I lo walofa maruwanga le lei. Mātou te tale tonu. O lo e sila fia. Ma e langona leo re pua ngā I le tu ma le tu. Whawhitai ai I la wa fio I lo walofa maruwanga le lei. Ai mātou te ifo atu ma le awa ma le mingau. Ono na mātou nei wa ainga whare tangata. Wa vai ai o lo mātou Lotu Tapua'i. Waru ese mai ai o lo mātou wha atua. Ai mātou te wala au I la ua fio. Ma le tangi o mātou Lotu wha amole mole. Wha amangalo mai I a te I mātou. A wāua mātou ona wha tāla le. I le ola tanga tā ua o e Sauniga mo I mātou. E o foi li wha tapasa ina o la mātou nei sāvalinga. E a mata mai te tonu I a te I mātou leli ie. Ua se maangisala I mātou. Ai o oe o re tamai alofa. O re tamai te sila fia I mātou umalava. E te ave seo nei puapu ngā mawhaingatā I a te I mātou. Matafeo ina ule ai nā o mātou se mawhane tonu. Ai le ngata I leo nei ang salama mafa o mātou na whai. Lo mātou tamā Paia. Whātou whamalia lau whinengaro le au nangiati a lau whanau. Whanawalawaina I lātou. I le alofa tu noa o lau fio. Talia I lātou. I lo wanga le lei lo mātou tamā. Whamangaro I mātou. Mai I le toto o Yesu Keriso na malingi runga o le Tatou. I lo mātou whātala le li ie. I le mātou wāwhea roa I o le tasi. Le vāu I mātou mau au na te tofi. Le li ie whamare moni. Whamamama whamangaro mai I a te I mātou. O nisi o mea wale tāu e la mātou nei whātou e senga lo mātou tamā. Whamare mole. Whamangaro mai I a te I mātou. Le atuai. Oe o le atua foae. E te tali mai I lau whanau I lau taimi. O wā oe o le tupu sili e se. O le tamā o le alofa mareanga le lei. Leli ie. Wha Manuia Samoa si o matou atu nu pele. Mai le au mamalu o le malo ma le masiofu.
ia maua le soifua langi mamama ia te oe. Le pale mia ma le whane tua tausi o le malo. Le kapeneta ma le pale mene le li ia o lo fau o le asu. Alo whangia I la ufio. Mātou te tuli vai atu I la ufio. Alo whangia tu la epa ma fia me. E pei ona tu inatu I asa umalava I taru sanga. E le o nisi o lau whanau. Fa ofu ia te I la ua I le alofa ma le anga le leo la ufio. A vese o la manatu malosi. Ai fa uru fale la ufio le file mu ia te I la ua. Fa I loa ufufonga ia te I la ua. A o iaio I la ua. I le laulo wa o le tai lo mātou tama. Le atua fa mole mole. Fa fafonga Maia I le vala au atu a lau whanau. Fa pale ia te I la ua I le pale o le lofa ma le anga le le. Ufi ufi ia te I la ua. Yo a mana. Fa manuia o I tu Omai lua fa fai le li ie. Ina ia ngā lulua e peo I la tau e tu sai malo la tau vala awina I ngā luenga. Fa le malo. Ware a fua mai o le manuia o lo nuu o malo watu nuu. Mai tu e fia o le lalo langi pei o lo fina ngalo. Ao mātou tu I fua atu nei I la o fia o le li ie. Fa manuia fo I tutu ila ma manua I lo la whainga malo. Fa manuia I le kovana. Male wharitua. Sui kovana male wharitua. Kape neta male pare mene. Fa manuia fo ia manua manana sisi ngafua. Fa fitai le whenga inga osi la mo fio. Fa manuia le pule ali ima fai pule. Sa wao matamaitai. Male paia man mamaru lasi lasi o le nuu lo mātou tama. Mātou te wala au I la mo fio le li ie. Alo whangia mauta ngasi ngasi. Ima puapu ngā. Alo whangia lo mātou tamai au pa I o lo walofa. Wha manuia I li ima tamai ta I fo mai. Le li ie lo mātou tamai pa ia. Ai le ngata I leo le mauta ngasi ngasi o le anganga. Alo whangia le li ie I alofa. Wha tūtu na lai o le malosi o le anganga. Ina ia ola o le tangata ma wha tua I a te oe. Whawhitai lo mātou tamā. Wai aves mai Yesu mai le langi. Peo nei awina mai o ia o le tala le lei. Le nei wa mātou o na fola ina. Ma laulau wina ma tala I atu I tu e whao le lalo langi. Wha manuia. Se whafonga o le tae o fau malana tautua. I le fola ina o lau upu lo mātou tamā. Wha manuia. I le ekalesia o au lo mātou tamapa ia. Wha manuia le peres tene. No fua tofi le li ia peo na sila fia. I wasenga o au au. Ai meise lau whai ngā duenga lo mātou tamapa ia. O lo lātou wasa. Le ala o le whina ngalo la fio. Ia vi ia lava oe e wha mawau lava lo mātou tamā. Le koviti ma le onga no langa fasi ia te I mātou. Lo mātou tamā e leo pōse lilo I la ufio. Soa di mai I ate I mātou. Ina ia whaia I mātou. O le mauti noa le leile li ia o le lei wha I ala I tui pui puia. Alofa ngia I la ufio. Nisi o le nei e kānesia lo mātou tamā. O lo malo lo I ainga ma Tapua'i mai. Wha manuia I ate I lātou. Ono re koviti maunga le li ie matapu whātula nainga. Le nei le li ie. O ese mai I mātou I o mātou whale. Ai tu ua o mātou ainga. Lo mātou tamapa ia. Alofangia au se talia. O ni visila. Fiti. Male lalo langi Atua. I le awhiai le nei whamai. Au mai e la wafio. Le vāwenga sili mo I lātou. Le tualo mātou tamā. O leo ra mātou nei talo. Atuai matalo le lilo te to tasi te tonu I ate I mātou. A fio mai la wa fio I lau wha mai sen. Wha manuia mai I le nei Tapua'i. I le suafa o Yesu Keriso. Lo mātou wali I ma lo mātou whaola.
mātou te ole mawala au atuai. Amene. Tatou vivi atu I le atua I le pese ua Sauniga.
Our Bible reading today will come to us from the book of the Old Testament, Genesis chapter 2, verses 18 to 25. Let us hear the reading of the Word of God. Then the Lord God said, "It is not that good the man should be alone. I will make him a helper as his partner." So out of the ground the Lord God formed every animal of the field and every bird of the air, and brought them to the man to see what he would call them. And whatever the man called every living creature, that was its name. The man gave names to all cattle, and to the birds of the air, and to every animal of the field. But for the man, there was not found a helper as his partner. So the Lord God caused a deep sleep to fall upon the man, and he slept. Then he took one of his ribs and closed up its place with flesh. And the rib that the Lord God had taken from the man, he made into a woman and brought her to the man. Then the man said, "This at last is bone of my bones and flesh of my flesh. This one shall be called woman, for out of man this one was taken. Therefore a man leaves his father and his mother and clings to his wife, and they become one flesh. And the man and his wife were both naked and were not ashamed." I ringa ngana Faasifo le Tusi Kenese, lona Manatu Autu mai le whengang tuai, o te Faitau le mai le whai upu e sefuru ma le walu, whapau mai le whai upu e lua sefuru ma le lima. Tusi Kenese mai le whengang tuai lona Manatu Autu e lua, o le whai upu Faitau sefuru ma le walu, whangata mai le lua sefuru ma le lima. O le Faitau o awhiong Paia le Atua. Ua whetalai mai fo i le li le Atua, i le ina to tasi o le Tagata, o te whaia so na soani e te tau Maia. Na whaia e le le Atua i le ele o manu vai wha umalava, ma manu whelelei umalava. Maia au ina mai ia a tamu. Ia ola, peini ngoa, ma whai ngoa ai. O le ngoa wa whai ngoa ina, ai e a tamu, i mea ola uma, o lona lava i ngoa lea. Ona whai ngoa ina atu lea, o a tamu i ngoa manu vai wha, whanua uma ma manu whelelei, a toa ma manu vai wha uma o le vau, a o a tamu, e le maua se whesoasoani e te tau Maia. Wa wha moe ngā se ina o a tamu e le li i le Atua. Le ua moe lava, ona tō ina le e ia le tasi o na Ivi aso aso. Mana wha so ane le ano e suiai. O le Ivi aso aso fo ina tō ina e le li i le Atua ia a tamu. Wana whai ai le whawhine. Ona ia au Maia le o ia a tamu. Ona wha pe ai lea o a tamu. O le Ivi lava le nei o Ivi. Ma le a ano o ano. E tā ua o ia o le whawhine. O wā na tōi nātu o ia ai le tane. O le mea lea e tu ua ai e le tane o lona tamā ma lona tina. Ai whātasi ma lana awā. O na ave ai lea o i la ua ma tino e tasi. Sa le lava lava i la ua o a tamu ma lana awā. Aua le mā lava i la ua. Manuia mai le tua i le Faitau o ana awhionga Paia. Ia tu mau pe lava o lona vi inga e whaapavau lava. Amene. O le launga i le suafa manu malo o le tua o le tamā. O le atua le alo,
o le atua le angang sa. Ma le tusi sa tātou whaalongolongo iai. Ua maua mai ai o se Manatu Autu le whai upelua se fulu marifai whapea. O le mea lea o watu uai e le tane o lona tamā ma lona tina. Ai whaatasi atu i lana awa. O na ave ai lea o i la ua. Matino e tasi. A o le imani lie o ainga e talia se whainga wō. O se alo i le tasi o ainga malona ainga. Po se wha maa lama la manga. E mua lava o na tala le ngafa. Pe ivi, pe ano. O na fesili lea. Pe ainga, pe le ai. O le puipuinga lava lea sa moa ina ia aua ne mai o le toto i te tono ainga. I le toina nafo lava o na ivi ma o na ano. Monu, ele pei tātou o Israelu. I ese mai Israelu I foafoanga ma le valo anga le atua. I lana pule filifilia. Ai ose awala o wasili atu o na whainga tātele. E whai o le pongi sai le tau le lea. A o le tamai tai. I le tau mate. Ma le langona ia te ila ua. Talo sia aua tate ainga. O le whai poiponga. Ua whaia lea e le tua. E whapa ia ma wha manuia hai e le tua. O le amatanga o lona ainga whaavae mai I le larolangi nei. Na tā pena e le tua o lona wha moe. Ina ia tātou I loa o lona whinangalo. Moi tātou le nei ola. O le iloa o ia o le tua le tamā. Ai pei ona tui na atu e le tua o le tamaitai I le tau le lea. E whai mana awa. Ua whapea mai foi o Yesu Keriso ia te I tātou. Ua tuina mai e le tua o Yesu Keriso. I lana e kalesia. Se whaai poiponga whaale nganga o le ola o le tangata Tapua'i. E moni. Na amata mai le a inga o le tua I le palapala ma le ivi. A o I tātou I asu ne. Ua a mata mai ia Yesu Keriso. E pei lava o Yesu Keriso mai le langi ma le laro langi nei. E ta mama I le langi. Ai tina atu I le laro langi nei. Le ala lea na whina ngalo ia I le tua. Ia atu tusa le lei o le tangata I lana fuafuanga. Ai ai fo iala o le tua na tu ese ai. Mai I le palapala ma le ivi. Ai sea. Ona foi aua nei tutusa I la ua mai I le palapala. Ai ese I la ua fuafuanga le langi ma le laro langi. Le matautia leo le lofo le tua ia te I tātou. Tātou te sa ili lava po le a o le mafuanga. Ina ia whātau nuina o le whānau mai o le tangata, I le tino o le tangata, ai le o le palapala. Wa tuina mai le tua ia te I tātou. Tātou te whaawa wina o lona whinangalo I lola. I le lalo langi nei. E matau tia nei fuafuanga. Ai o le tanga ia le tua I lo tā ua ola whare tangata whapea. O le aso nei, ua fuafuaina I tātou I le mana o le tua. Le anganga Paia. Ua avea I ai o tātou o whanau o le anganga. O le tala fia le nai le nei tala. A o luma atu pea o le lau. E iai me te tupu mai iai pa ua mai atu o le fia. A o luma nai la le penitala ma le apia mose. Ua maea o na wha atoa ina e le tua. O le papa soifua o le tangata. O Yesu Keriso. Na foafoina le tangata soifua. E o lai I anga nuu. Mafiso tai. Ano vavalolata. Ola fia. Savali fatasi I le tasi ma le tasi. Ngā lulu e whaalangolango o le tasi.
A ai whātasi, ma fia I leo langa. Ina ia tasi pe lava I le tua e whāwawa lava. Na whāwhoina I tātou e le tua, mō mafutanga e lango le tasi le isi. Ia tausi o le vā o le whea whan. I le fia I le tua. Ai o le moni o nei so tanga, ua malepe. Ti ngā, whaalataina, male le wha maoni. Na mafua mai ai o nei sauanga o whetose tusi ai lema. Ai sea, Manatu Autu le misa mua lava lea sa whetutu nai. E to tonu o le Tusi Kenese, e le Mataupu mua. A mata mai lava sa ia pā ia mai le lona tonu o le Tusi. O ina na tātou I loa ai, le ese senga o le tangata I le vā ma le atua. Pe whaalongo o le tangata pe le ai. Whaalongo fo. O le mea moni lava. E mafua mai o le nei misa I to tonu o le ainga. Ina uaanga sala o tātou mātua mai le amatanga. Wa fte nai, ua tusi lima. Wa fai mai o oe le mafuanga, o le tasi o le mafuanga. Ai o le mori mau ma le whātau wa ina mo tātou I le so. I le ato o tātou tangata. Ai tātou te whaia o se ngā ruenga le lei. E fia iai le tua ia te I tātou. Manatu I lava le tangata ia I lona loto. E iai le tua. O le folanga le tua. Na mana o mia lava I le tua. E whaali mai ia te I tātou. O lana whaamalolonga I le olanga o le tangata. Pule I mea umalava. O le tāpenanga lea o le ainga o le tua. Ina ia tuu whātasi o le tau le lea ma le whine. Le tinga ina I ngā nunue. Ai tausi le tua. O lana whea ngai ngā. E ui lava I lea. Pei ono tātou I loa ma whaanongo longo le Tusi Paia. E rei umi lava o le whapoiponga. Ai malepe. E ui lava ina taape o Ivi o Atamu. Ai na whiriwhilia pe lava e le atua le Atamu lona lua. E to e tuu whātasi o Ivi wa mamango. O Ivi ia sa tau otu I lalo le parapana. Na wha moe le atua. Ina ia toi ola mai o le tangata. Nā lofa iai mai le amatanga. Na oti Atamu mua. Le ainga ma le fuafuanga. Ai maliu Yesu lungo le Tatou. Toi ola mai ai le ainga mai le palapala. Ua Tapua'i Tatou. O le whanau o le atua. O le whanau o le tu manu malo mai le oti. O le whanau manu malo ia Yesu Keriso. O le whanau o le ola e whāwawau. Dele si wafonga o le tai au fōu. Lo tofi lea. Le wala au le nā le atua ia te oe. Mai le atua o ia o lo ua whawhine, o ia o lo ua tali. Le kālesia, o oe ma le atua, e iai le whaai ponga sili lea. E pei ona Tusi e le apostolo Paulo, roma matau pe lima, foi pe lima whangata mai le valu, whapea le tu whatasinga, o le wha moe e le maa I tātou. O wā o le alofo o le atua, ua li lingi mai ia te I tātou, e le anganga Paia. Le ua foa ina mai e le atua ia te tātou o Yesu Keriso. Ua whaalia mai e le atua o lona lava lofa mo I tātou I le nei mea. A o tātou anga salapea. Na maliu Keriso masui mo I tātou. O tātou wola ea I do tātou wolanga malama I le wha moe. O tātou savavali ea I le malama o le wha moe. Po whatalinga tuli pe lava o tātou whaalongo, e le musumusunga o le nganga Paia ia te I tātou. E le nā oe, o aufo, e a whaina iai I le tu. Ono I tātou o tangata I le Atua.
Ai sila fia ele atua lo na alofa marunanga lelei. A ole neiva yaso. A o tātou Manatu natu le vā whawhi ngai o le tasi ma le tasi. Ia mua tātou tepa tau lai i le atua. O ia na whai o nei Mafutanga. E nei a tātou mamoli atuai o le taulanga o le whawhitai i le atua. I lo nā lofa marunanga lelei. E tele tustu singa o le tusi Paia. E whai loa mai ai o le atua i te tonu o lo tātou wola. Le ai ngai o le atua. Si e wafonga o le tai au fōue. Wa wala au wina oe le atua. E au wai le ngā ruenga o le wha o le tanga, ma le o le tanga o le tangata. Ia maua le salamo. E sila fia e le atua. Le vā i vanu vā i vasa o le nei Mafutanga. Aua whao ngā e le atua o le nei teimi. Ina ia e tā lai atuai o le whao le tanga. Ina ia maua e tangata uma le ola tanga e wha wawau lava. O rea se senga uma lava o nei tala mai Kenese. Pei o le Kenese mua, toi wha manatu mai e a Tatou. Pule ei le tangata i me ola uma. Vanga na ai, o le la autas. O le tala o le fuafuanga i le Kenese, e lua, o lo wha matala ina mai ai, le se senga o sautanga. Ma le Faitau ina o le lalo langi nei. O le fuafuanga le atua e le i Maia. Ona e le i whaia o le whawhine i le nātaimi. Sa iei nā o atamu. Toi whiri le atua i lona Lotu. Talo whai. E mana o mia lava se whesosoani mo ia. Sa ma whai lava i le atua o na whai mai i le ele ma le forever. Pei o na whai o atamu. Pei tai. Na whiriwhiria e le atua na te whai o ia ma le ano ma le ivi o le tamaloa. Ai le o le parapara. Ia whai o lea ma whaataita inga o le whaapoiponga e mā whana i a te ia. E whaatapula umalava le lofa maneanga le leo le tua i a te tātou. I rā le winga, mai e tupu pe ae i le aso ma le aso. E awa tua fōi e le tua o le whaapoiponga o le nganga pa ia i a te oe i le tai au nei. O le alofa le nā o le tua. E pei o nā whio mai ai o ke riso. Lea wa vea iai o i tātou o le whaapoiponga o le nganga. Le nu ue o le tua. E sila fia e le tua o lo tautinga. Ai tau mawhai pēr sāpapani. Wa o lo whaatasi mai o ia. I lau sāwalinga i le nei tūlā. E moni. Tu ua e ta māloa o na mātua. I se ngai o inga whalau e tele. Whaatasi i le ta māloa i lana awā. O le whainga mua le nai le mawhutanga. O le ta māloa ma le whawhine na tū whaatasia i le tua. E ala i le whaapoiponga sa iau na whai. Vaenga lona lua le nā o le whengainga. Tolu, ua tino i tasi, ma ua vāvāra lata. Ina ua tu ina atu e le atua o Eva. Vai mai a tamu ia Eva. O na ngana leo a tamu i upu nei. O le Ivi O O'u Ivi. O le ano. Tu ina atu loa e le atua Eva ia a tamu. E whai mana wā. Leo langa le nā oro tātou o na ola i asu nei. Tātou toi fōi e vāwa ai le amatanga mai o lo tātou soi fuanga. Sa ili le tangata lava ia i le taimi o lana mafutanga ma le atua. God created works was not complete until he made woman. He could have made her from the dust of the ground, as he had made man. God chose, however, to make her from the man's flesh and bone. In so doing,
he illustrates for us that in marriage, man and woman symbolically become one flesh. The title of our sermon today, Bone of My Bones. The chosen verse is this, 24th and the 25th. That is why a man leaves his father and mother and is united to his wife, and they become one flesh. Adam and his wife were both naked, and they felt no shame at all. God created Adam as a living being in his image and gave him authority over everything else he had created. Man was created to rule under God and to be physically carrier of God's Spirit in this earth. Part of human nature is that we, as living beings like Adam, have a free will. Why? Because God is too loving to force submission from anyone. He wants us to freely choose to love and to serve him. See, for Ifoga the Tatou for family, I hope that you are today, you will make a fresh and willful commitment to love and serve him with all your heart. A story about a little boy. Before bedtime, he asked his father, "Does God see everything I do?" His dad replies with a sensing in his fear, "Son, God loves you so much, he can't take his eyes off of you." As the psalmist knows, nothing can separate us from the love of God or indeed his grace. Jesus is the light shining in the darkness that sometimes hides us from our God. Back at the beginning of all time, human beings were created to live in relational cultures, living intimately, breathing deeply, walking alongside one another, working side by side, eating together, and share one another's life. God created us for companionship, support for one another, honest friendship, and mutual regard. But the reality of broken relationships, hurt, betrayal, and dishonesty, and cause abuse, suffering, and shame. Why? Because of the fall. There's the marriage that escalated to the different way. Instead of coming to love one another, they were blaming each other. Even they blamed God himself, the reasons of this mess. Tension between the dream of God and the reality fuels the baggage of all life in the Old Testament. Beginning in Genesis, the brokenness of all societies is reflected in conflict, violence, and domination. The reality caused by human. Disregarding God's dream has burst. God promised needed gods for self in our lives. We must look upon to God and call upon his name to help us in every aspect of our lives. As Apostle Paul wrote, hope does not put us to shame, because God's love has been poured out into our hearts through the Holy Spirit, who has been given to us. God demonstrates his own love for us in this way. While we were still sinners, Christ died for us. The story of God's confrontation with the man and woman in Genesis 3, it's about choice. Listening to God or listening to the other voice, or in other words, listening to the voice of good and evil. Beware
of all this temptation come your way. When reading this passage today, we are struck by the image of deity of humanity characteristics. The Hebrew word translated in English, sound, also means noise, voice, thunder, and even message. Proclamation is the word and the announcement specifically from God for us. My question for all of us today, how's life in the paradise? We are hearing the sound of God in the garden. In intimacy with Adam and Eve. It's not by no accident God didn't know what was going on. But this passage applies to all of us according to the will of God in our lives. At the beginning, the paradise was great. Then later on, the paradise fall. The paradise is inside of us. And that question is specifically to in our being. How do we doing tonight? How do we doing today? And how about tomorrow? How do we live to bring and fulfillment of the grace of God in our lives? Jesus is the answer of all. To bring us together and to worship Him in His love and His kindness. The Lord's covenant was wonderful, big enough for all of us. But the shame was when the tension happens between the two, Adam and Eve. And we inherit the same problem as we go through today. But it's okay. Jesus is with us. May we be as nature declaring the works of the Holy God by treating each other fairly and equally. According to Paul, he says, all this is from God, who reconciled us to Himself through Jesus Christ and gave us the ministry of reconciliation. Every person is born into a family network. Relating to this network determines to a large extent how you will live your life. Everything a parent does will affect the family. Everything a parent does not do will also affect the family. Think of a violin. If one of the strings is out of tune, the music it produces will sound so flat, hard to listen to. But where the parent string is tuned, harmony will resound. So what is the conclusions for us today? We do understand we're dealing with tensions in our family. And we do make that very clear with God. Help us to overcome these tensions and bring us together in the marriage that you dream of from the beginning until now. God does indeed know our innermost being, and God sees everything from the time He knit us together in the mother's womb, the day we rise in the glory with Him. Do we live our lives aware of God's hope, sharing with others the knowledge that God loves you so much He can't take His eyes of light from you? It's hard, but we can do it because Christ is with us. Who can against us when Christ is with us? It's no one. The invitation is specially. Maybe it is your first time to join our church. Maybe you don't have that relationship with Christ. Maybe your marriage is falling apart. Maybe your relationship with your brother or sister is far gone. Maybe you and your parents as well. And that will cause your relationship in jeopardy. James 4 verses 8 and 9 reminds us of this. Come near to God, and He will come near to you. Wash your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. It's given us this way,
But sin disapproves your love for God. Sin holds you in a fear and terrified sense. Come now and ask Jesus to wash you clean from all unrighteousness, and He will do it. It's never too late. See, for Fongo, the Tapua'i family, we have been on this earth for so long. The work is not finished yet. We are one body in Christ, means we have the same flesh and the same bone as Christ Jesus Himself. We are honored to acknowledge His power and preach His word and make friends and disciples around the world. It starts from our family. Christ alone is therefore the bones of my bones and the flesh of my flesh. That is your witness for today. I will declare victory in Jesus' name. Jesus Christ is my bone and my flesh. And I will continue to live life, to preach and to share the message of love. Forgive one another as Christ forgive you, His beloved family. May God Himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you is faithful, and He will do it. Brothers and sisters, pray for us. Greet all God's people with a holy kiss. In Jesus' mighty name, amen. Tatou Ivi O O'u Atua I le pese o Sauniga. Ivi
Ia, whaftai o Manatu Autu Ivi le Atua na lava viinga. Whai ia siu whongor tai a fou. Ia, manu Tapua'i Tatou te Tapua'i whaatasi ai le nei vaenga o le aso. Manatu fo i ua te ailangi tu tai matangi sa whenga i manisi. Ia, i manu te tasi tutonu o le nei atunu. Ia, e mai se fo i ona territory manisi vaenga o le lalolangi o lo o ka lena whaatasi ma Amerika. Peita i o le atu Samuelu Paia, New Zealand ma Australia, manisi o atu o lo o whapea o na tala whauto i aile mamalu o Samoa. Ia, o ana nafi le latu o sasa. Ae po o ana nafi, po nei, po taeao. E tasi lava le atua o lo o whapea o na o tātou tapena i ai, e tātou Tapua'i ina ia vi ia, lo na mamalu silsili ese. Faia umasui, sunga le taitai o Sauniga le nei aso, sunga le Faitau, ia pasta fangalilo Samuelu, Alopopo Matafeo. Ia, mātou te whaataro whatuai Samoa, i Lotu Paia ma Lotu mamalu po whea lava, se tafa o le nei lalo langi o lo whapea o na e Tapua'i mai tatou Faitau inga whaatasi. Ia, o upu a le Tusi o le mea o ieri to atasi to o lua to o tolu. Ia iai whaatasi ma le nganga o le atua, o le mea siri lea. Mātou te watu fo i le atua mana onga o le loto, o na o mai lava le teiminei e le i maua, se tūlanga le leilo tātou atunu sa ilinga o na taitai. A o le nei aso, po se teimi o le nei vai aso. Ia, a o se tala tusa malona finangalo i se me
e malu pui ai Samoa. Ia o le nā. O le tātou te talo, ma wha moe. Aina o le atua na te whaataunu ina i sona taunu unga le lei. Wha Manuia atu le atua ia te oi Samoa na lua. Samoa le tuto o tasi, ia man whai ngā malo tutu ila manua, wha pena fo i ia i matu o Samoa ta ape, i le lanolangi. Ia i pia le nganga o lau fio. Ia, ape fo i lau sunga le whangainga, lau sunga i le Faitau. Ia, whaatumu e le atua Lotu. Fifi ina ro Lotu e sa ili ana fionga i le whaingofia le meo soifua sa ili a fionga le ri. Ai te talo ina ia whaatumu mawina pea. Ia, ma e anga i mai nei e teita i le tātou tāpo inga ia sa teitasi, maua le malosi, tino, le nganga ma le mawhawhau. Ia, sa mātou tala whapa ia tu le Samoa Manuia tele utu whaiva, tiu te ma whaiva o le nei vai aso, wha maruman mai whi au mga ruenga. Ia, pa Manuia le atua, soifua, mai Manuia. Tātou whai u le talo. Wa mai anei o ngā ruenga o tangata. Mātou te whātua tua ma wha moi la wa fio. E te whāwa wina o re ngā ruenga i le tū ma le tū. Wha Manuia o e wa Mafuta mai. O mawhanai o le nei Tapua'i i la wa fio. Le au Tapua'i lo mātou ta mā i le aso ma le aso. Manatu Autu i lātou i au te talo ma tarusanga o le alofa. Le li ielo mātou ta māpa ia. Mafuta mai oe ia te matou. Whātonu fulawine la wa fio le nei vai aso. I le suafa o Yesu Keriso. Mo mātou wali i male whaola. Amene.